bwsaino naising naika hingke belai kheno naitho phiaba bini sak motok bono emonje samung khlairina ni nangkha samung hamyano tui chung wansugui fano manya phiaba bwrui tamo samung hamya khaika video no chengnani sakang norogni support ang belai kheno nango aboni bagui ang video eba kheba ani channel o katal hingkangke ani channel no subscribe khlai di tei pas ni bell icon all no singnani bota pokdi tamni hingke norogni thani ani video jotoni sile sakang update sobinani bagui hingke video no chenglai sinai Maharashtra ni Jalgaon district jagani gao Jagdish halo tongo tei Jagdish halo ni bini bufani bini parao no kaisa chikonsa salon tongo Jagdish ni betabo tongo tei bini hingke bono kai rejakha phiaba bo hingke parao tongya Mumbai thane Yaswan colony o tongo yango hingke Jagdish ni bo porarok joto paibaikha pora paimani yagulo bobo thane Yaswan colony o thangui tongnani bagui chengkha tei jago tongtei pharmaceutical company o samung bo khlai tongo bo kaisa chikonsa job tei boroni bombo buphaje paro tongnai wansugui tongo je Jagdish tabo kingke bini life set ongoi thangka hinoi tamni hingke bini tongnani bagui kaisa nok tongo tei bini kaisa kaham ke katinani bagui job bo chikon mikon khlai tongo Jagdish ni pora bo paikha chikon mikon job bo khlai tongma bai tei boyes bo ongkha hini bini buma bufa bini bagui khoroksa bwrui nai tongo aboni ulo kheno bo khoroksa bwrui no kha phurjakka bini buma ongkha bwsali thakre yango Jagdish ni buma bufa bo bwsali thakre no belai kheno sajakha nogui yango buma bufa nai akai Jagdish no bo photo phonokka tei Jagdish jekro photo no nogo poilao no photo nogui bwrui no chajagui thangka tei photo naibai 6 mas ni yagulo 29 December 2018 ni salo bwrui baisilani buma bufa borok khorok noi no kai rejakha ajorao tei Kaijakma ni yagulo bwsali Mumbai o je jago Jagdish tongo jago no tongui tongkha sadini 15-20 din jora hingke jotun no normal no choloi tongkha aboni ulo kheno bwsali bini kubui je rong tongmani obo phunuknani jengkha bo nogo puila phuruk hingke haino chikon mikon walainani jengkha walaimani ulo kheno bo Jagdish bai bo kok saya ongoi thango tei bini nokni borok bai bo obo haike bo mukhang somoi tongo sob somoi no tei omo hai situation ongoi tongmani tui Jagdish bo belai kheno tension ongjak tabuk hingke Jagdish wansukka jodi bwsali no bongni family bai alada khlaioi borok khoroknoi tongoi tongkha hingke omorok joto normal ongoi thangnai hinui wansukha tei wansukmani ulo omo haino Jagdish alada flat na hawi bwsali bai borok khoroknoi tongnani chenglaikha alada flat o omo haike no 2 mas katikha jagao 6 March 2019 o khaino bwsali horni prai 11ta digio Jagdish ni bini mama no call khlaio tei oboni sikang kunitini phano Jagdish ni bini mama bai kok rok bo saya tei call rok bo khlaya ko phiaba adino hingangke Jagdish ni bini mama no call khlaika bwsali tei Jagdish ni bini mama no call khlai wana jagi khorang kleite tei saka omo oro belai kheno hamya gotna gotioi thangka dakti khlaioi chini flat o phaikra dihini sakha oborok sabaima yagulo kheno bwsali call tanui paio tei Jagdish ni bini ma baba no bo call khlai saka Jagdish ni bini mama tei borok joto milioi borokni flat o logi no thangui paikha jefru brok flat ni foila doga khulugo jagao Jagdish ni mang kalaijak nukha tei pura flat ni kaisa manui belai kheno ligi lagaike kalaijak bwsali hingke kaisa kona o thangui belai kheno kapsa borok puila sakang no Jagdish ni je mang tongmani obono tisaui hospital o twlangui thango hospital o twlangui thangmani yagulo doctor rok check up khlaioi doctor rok declare khlaika je Jagdish osukchar no yakari kalangkha hinui tei je doctor tongnai obo police rok no bo inform khlai rio obo mamla jodano hinui wansugui
Pulis bo logi no hospital haiyei Jagdish ni je mang gothai no autopsy khlainani bagui logi no roharikha. Tei aboni olokhe no Jagdish ni flat of haiyei police rok investigation khlainani bagui soro khlailai-kha. Starting o hingangke nok ni je situation no nogui ligilagai rok nogui police rok omono wansukha je nogo kebo sikha kotorok hapkana hinui. Jefru mani khogui tongban nogui Jagdish bwskango phairikna tei bono hamla khlai klangkhana hinui police rok wansukha je nok ni ligilagai mani khwnui rok ulta pulta no nogui. Brisali police rok no sawi khwnari o 6 March 2019. Tei sairik ni ajrao 6 ta digio bo market o thango muikhwtwng thaikwtwng painani bagui. Tei jefru bo nogo phaio afro nukha nok ni joto mani khwnui rok ulta pulta wngjak ligilagai wngta tei Jagdish bo tolao klaijak. Tei police rok bo o mamla eba khipe situation rok no nugui obono wansukha je sikok rok no hapkana sikok rok hapui no omo hai gotna gotina nangkhana hinui tei o gotna goti mano tui police rok proof khlainani bagui jotoni slai swkang proof khlainani bagui police rok CCTV check khlaio. Phiaba police rok jefru CCTV footage naio afro belai kheno shock wngui thangkha. Adinni saradinni footage no kebo phano borokni nogo habya tei footage bo kasaya. Tei wanajaknai kok hingke omase Jagdish ni nogo kebo phano se forcefully habya hingkaile sabo Jagdish no omo hai ke bwtharei klangkhana. Tabuk hingke police rokni bwkhao omo hai Daud wngnani chengkha je brisali borok no thokai kok sao hinui. Aboni ulokhe no Jagdish ni je postmortem report autopsy khlainani bagui rohormani obobo shock paikha. Tei a jagao sap no swijak tongo je Jagdish no puila saklai. Tei a jagao sap no swijak tongo je Jagdish no puila sala. Tei a jagao sap no swijak tongo je Jagdish no puila sakang no biye sakoloi charwjak hinui. Aboni ulokhe no bono totra sebui bwtharei rwkha hinui. Now hingke tabuk police rok ni joto Daud Brisali ni sakao mangno. Brisali no logi no arrest khlaio tei interrogation bo khlainani bagui chenglai-o. Aboni ulokhe no Brisali kono phano gorsia je interrogation pura interrogation no Brisali ang kono phano khlaiya hinui mang sawi tongo. Jefru police rok tei bo kwrak khlai interrogation ni level bario afroke no Brisali bo sak no peplanani nangkhai joto kubui kok. Afrike no Brisali sawi khwnarika I ang no Jagdish no puila slai swkang chamungni jagao bisapuloi rwo hinui. Tei bisamani yagulo bo bini kunu shari reaction khlaiya wngui bono ang totra sebui bwtharei sika hinui sakha. Phiaba lukrokni bwskango eba khiba police rokni bwskango swngmung kotor hingke omose Kaijakma ni 3 mas pore bahai ke nijini bwsaino omo hai ke bwtharei mankhana hinui. Tei o bwtharmani uklogo karon tamo wngkhana. Aboni ulokhe no Brisali sawi khwnarika bo Jagdish bai kuno dino phano kaijaknani bagui muchungmaniya hinui sakha. Kaijaknani swkang no Brisali ni kaisa khoroksa hamjakmani chwla tongo tei borok sehero tongnani kaisa imang bini tei ar jagao khuskusi khai tongnani obahai hinui sakha tei jefru Jagdish ni buma bufani kok ani nogo shock paikha aprang belai kheno depression wngui thangkha tei afron simino ang wansukmani bono bahai ke ang thwimani lamao khiklaiui ani hamjakmani chwla bai kharui thangman omo simise apron simi chesta hinui sakha. Brisali sehero eba khiba town o tongnai borok rok no simise hamjago Jagdish bo omo hai no tabuk town o le tong phiaba bo tormolokmani gao eba khiba parao wngma bai obono kisaphano chajakya phiaba bini je hamjakma chwla hingke town no torkhalokha tei town no tongo omo hai hinui hamjago bono hingke. Jagdish hingangke bini tormolokma parao eba khiba gao wngma bai bini dressing sense kok samani behavior rok jotono parani hai no hinui sakha abogui ang chajakya abo hai kok no sakha police rok no. Tabuk hingke to Brisali jelo no phiaba norokni opinion Brisali no tui tamo sanamuchuk comment khlai sadi tei norokni bagui kaisa kok. Baksa borok comment khlai sao je ano boini copy khlai
video reo buni copy khlai video reo omo haima kabang ma sok payu fia ba ang norokno ihi hinya buni copy khlai video ria omo hai hinya I reo buni copy khlai no fia ba abo hindi bai koborong no convert khlai chini borok rok bujina tei khlai reo tei ani video no tui no ringlai bo kuno muksispa no effect wngkhang ke norok nayawi no tongdi tamni hingke ani omosi content omono renai jodi no norokni live bo effect wngkhang ke norok omo bai hakchal no tongdi hambai je ano support khlai tongmani bagui omo hai ani 100 subscriber o 40 yakai ba 50% subscriber no omo hai one sungnai tongo te 50 rong no bele bele keno hambai norok ano jesa jaga fano chubawi tongmani bagui tei support diwi tongmani bagui video no phaithok jora nai tongmani bagui jotono belai keno hambai